Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free, bơni grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ră anai ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi hing brâo grăp hrơi mông kơ mơi sem duah lăng thâo kơ ană ƀuôn sang Dega. Ta sem lăng kơ tơlơi ƀing pul mă bruă laih dơ̆ng ƀing khua Yuan anai hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip ñu, laih ñu kiăng plih pô djru bruă kơ lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn ră anai ta ƀuh lŏm ta hă anai hiư̆m pă rĭm čar anai arăng anai rơbưp, pô khua kiă kriê lŏn čar Việt Nam phŭn ñu Nguyễn Phú Trọng. Anŭn tơlơi Nguyễn Phú Trọng ră anai lĕ ñu hmâo dŭm pluh thŭn laih. Hmâo 80 dŭm thŭn laih. Yua anŭn 80 dŭm thŭn hiư̆m pă ñu tơlơi hơdip kơ ñu, ñu dŏ đah, ƀôdah thâo kơjăp, dŏ djru kơ bruă ƀuôn sang ta mơ̆ hă. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video hăng tơlơi yet lĕ anai. Anai mơi brơi ih tơlơi sem lăng kơ tơlơi tlaih čun met wa. Các hoạt động liên quan đến chuyến thăm cấp nhà nước thứ hai của một nhà lãnh đạo nước ngoài tới Hà Nội trong vòng chưa đầy một tuần, giữa lúc có những lo ngại về sức khỏe của ông. Ông Trọng, 79 tuổi, người nắm quyền lãnh đạo Đảng từ năm 2011. Ñu lĕ tơlơi rơbat ƀôdah nao bưp, nao ƀô năm rơbat tŏng tah yua hiư̆m pă kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam tui lu mơnuih lĕ đa sơkai Nguyễn Phú Trọng lĕ ƀu hmâo hơdip sui ôh. Yua kơ tơlơi ñu thŭn tha biă mă laih. Yua anai sem lăng dơ̆ng met wa. Các hoạt động liên quan đến chuyến thăm cấp nhà nước thứ hai của một nhà lãnh đạo nước ngoài tới Hà Nội trong vòng chưa đầy một tuần, giữa lúc có những lo ngại về sức khỏe của ông. Ông Trọng, 79 tuổi, người nắm quyền lãnh đạo Đảng từ năm 2011, là nhà lãnh đạo quyền lực nhất trong hệ thống chính trị độc đảng của Việt Nam và thường xuyên tiếp đón các quan chức nước ngoài đến thăm trong các cuộc gặp riêng. Tuy nhiên, ông dự kiến sẽ không gặp Tổng thống Indonesia Joko Widodo trong chuyến thăm cấp nhà nước, theo dự thảo chương trình. Yua anŭn ta ƀuh klă laih, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, khua ƀing Yuan anai ñu dŏng či djai yơh. Yua hơget ñu ƀu tránh hĭ, ƀu năm rơbat ôh, riêng ñu gir nao hăng sơkai ta phŭn ƀing anai lĕ. Ñu rơbat, ñu hrĭ mă tơngan ñu mơ̆, yak ƀu dơ̆ng tah. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, hmâo mă mơnuih ƀuôn sang ta hăng tơlơi pơmĭn mơ̆. Tơdah sơkai Nguyễn Phú Trọng anai djai, laih dơ̆ng tơpul pul hlơi ñu kiăng ruah ngă kơtang hloh kơ ană ƀuôn sang tơjuă ană ƀuôn sang ta dơ̆ng. Yua anŭn met wa, mơi brơi ih hmư̆ thông tin tổng quát kơ tơlơi rĭm hrơi mông kơ anai mơ̆ tah anai. Nghị sự của Bộ Ngoại giao Việt Nam và Văn phòng Tổng thống Indonesia được Reuters trích dẫn. Báo điện tử Chính phủ Việt Nam đưa tin rằng ông Widodo đã tới Hà Nội hôm 12 tháng 1 và gặp mặt Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng sau khi được đón chào bằng 21 phát đại bác. Cổng thông tin điện tử Quốc hội sau đó trong ngày cho biết ông Widodo cũng được Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đón tiếp. Truyền thông trong nước cho biết ông Widodo thăm cấp nhà nước tại Việt Nam theo lời mời của ông Thưởng. Báo chí do nhà nước Việt Nam quản lý không cho biết liệu Tổng Bí thư Trọng có gặp mặt Tổng thống Widodo hay không trong chuyến thăm mà các lãnh đạo hai nước bàn thảo. Yua anŭn Widodo anai lĕ, sơkai tổng thống mă bruă anai lĕ kiăng nao bưp hiư̆m pă, lu arăng thông tin báo chí anai ñu Nguyễn Phú Trọng dưi mă bưp. Laih dơ̆ng dah ƀu ñu ƀu dưi bưp ôh, hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam kiăng tơlơi mŭt nao rai kơ tơlơi pui ƀơ̆ng ƀôdah hăng tơlơi ngoại giao hai nước anai, hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi lu mơta ƀing tơpul mơ̆ng trong nội bộ đảng, laih dơ̆ng plih pô anai ƀôdah plih pô adih. Mơ̆ ñu plih pô anai plih pô adih hiư̆m pă lŏn čar tơ ñu pô hmâo mơ̆ tơlơi kơjăp. Yua lŏn čar arăng lĕ, pơhmutu arăng hmâo ñu yua đa đảng, arăng pha đảng anai ƀu dưi đảng adih, ñu sa đôč, samơ̆ Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ độc đảng, độc quyền, độc tài. Ñu kơnơ̆ng hơčâo anai yơh. Anŭn dah ñu plih pơkŏn dah lĕ pô anai ƀu dưi đĭ dah, hmâo tơlơi ruă hiư̆m pă, ñu rŭng tăm lŏn čar arăng anai, arăng thâo hơčâo anŭn đôč, arăng ƀu thâo ôh pô dah mơnuih plih pơkŏn dơ̆ng. Dah plih mơnuih pơkŏn hiư̆m pă, arăng tin tưởng mơ̆ pô lŏn čar anŭn sa čô mơnuih thâo tiếp khách, laih dơ̆ng mơnuih thâo tơlơi ƀuăn krơ̆ng mă bruă dua pô čar kiăng đĭ piar. Anai tơ ih sem lăng dơ̆ng tơlơi bruă pơhiăp kơ lŏn čar Việt Nam. Thảo việc nâng cấp quan hệ Việt Nam Indonesia lên trên mức đối tác chiến lược. Ông Trọng cũng không có tên trong danh sách lãnh đạo Việt Nam tiếp Thủ tướng Lào Sonexay Siphandone vào cuối tuần trước. Ông đã không xuất hiện trước công chúng kể từ ngày 26 tháng 12, khi ông gặp người đứng đầu Đảng Cộng sản Nhật Bản Kazuo Shi tại Hà Nội. Anŭn tơlơi anai lĕ mă mơ̆ng ñu bưp, mă mơ̆ng lơ 26 blan 12 dih, lĕ truh ră anai ñu ka hmâo bưp pô hlơi ôh. Yua anŭn tơlơi ruă ñu anai anŭn ta ƀuh anŭn kơtang yơh. Hmâo kơ tơlơi nao kơ tơlơi djai. Yua kơ tơlơi nao tơlơi djai lĕ, tơ ñu sui thun laih. Anŭn anai mă mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng anai lĕ djai tăm lu mơnuih ñu pơngă tơkeng tơpul trong nội bộ của Đảng Cộng sản ñu, ñu pơčiêm kiăng kiêm kế sơkai Nguyễn Phú Trọng. Laih dơ̆ng lŏm ta hăng tơlơi ƀuh trong cộng đồng tơ ñu, laih trong mơ̆ng thâo nội bộ Đảng, laih lu mơnuih ană ƀôn sang hŏk mơak kơ tơlơi dah djai hĭ sơkai Nguyễn Phú Trọng anai đa lu mơnuih tơña. Pơ sơkai Nguyễn Phú Trọng anai djai hĭ hiư̆m pă ană ƀôn sang răm mơak mơ̆. Yua Nguyễn Phú Trọng tip anai yơh ană ƀôn sang kơnap, lŏn ala pih kiăp tŏ djai lu mă krư̆ ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơ̆ kiăng lĕ kơ lĕ mĭt wa. Tơdah Nguyễn Phú Trọng anai, hrơi kơnh ƀôdah răm gi kơdih ñu djai. Bơ kơ tơlơi djă bruă anai dih. Ƀu djơ̆ Nguyễn Phú Trọng anai ngă kơtang. Trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam anai, ih msĕ ih thâo laih sa boh khung ƀañ in pơmôtô. Msĕ sa lu ta ih lĕ mă pô Trọng, ƀôdah mă pô pơtih anai ñu dŏ sa đảng ñu khŏm ngă msĕ anŭn laih. Anŭn ană ƀôn sang ră anăm pơmĭn ôh kơ tơlơi Nguyễn Phú Trọng anai ñu djai, lĕ ană ƀôn sang ta pơt lĕ mă mơ̆. Msĕ sa lu. Nguyễn Phú Trọng djai ăt msĕ anŭn mơ̆. Nguyễn Phú Trọng hơdip ăt msĕ anŭn mơ̆. Yua ñu plih mơnuih pơkŏn ăt msĕ djă gru. Anai mơ̆. Yua kơ đang pia đảng lĕ Đảng Cộng sản, Đảng Cộng sản duy nhất chỉ một đảng. Ih ƀuh yơh. Ñu hmâo đảng pơkŏn tah. Ƀuh ñu dŏ ƀơi lŏn grê ƀơi mơnuih rơgơi tŭ mơnuih pơtô tŭ ñu dŏ ƀơi grê ăt sa đĭč bruă ñu ngă. Yua ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh tơlơi anai. Kơnơ̆ng ta ană ƀôn sang ta tơkơn pih pang bruă brơi sụp đổ hĭ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn yơh ta hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng ta hmâo kơ tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih lŏn čar ta pô. Tlưh đảng ñu ta hmâo liên quan, tlưh đảng ñu anai tŭ, anai tih tŭ, kơnơ̆ng ta pô đấu tranh vì công lý, laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏn ala kiă kriê lŏn čar kơ ta pô. Pơ đảng Yuan ñu anai lĕ tlưh kơ djai kơ djai ki bruă ñu ai ñu. Khă djai mơ̆ng trong nội bộ của đảng ñu anai djai Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Phúc pih pang ta ñu djai tơ mơ̆. Yua gơ̆t ta ƀu hmâo liên quan tơ ñu ôh, yua khua Yuan anŭn, ƀu djơ̆ khua ta mĭt wa. Anŭn ih sem lăng mơi brơi thông tin ih lăng tổng quát hàng ngày. Bộ Ngoại giao Việt Nam đã không trả lời ngay lập tức đề nghị bình luận của VOA về sức khỏe của ông Trọng. Tổng thống Indonesia Joko Widodo hôm 12 tháng 1 đã gặp người đồng cấp Việt Nam ở Hà Nội để hội đàm và thảo luận về an ninh Biển Đông, cũng như việc đầu tư của nhà sản xuất xe điện VinFast vào Indonesia. Hai nước đã ký biên bản ghi nhớ về hợp tác nghề cá. Văn bản này không được công khai nhưng có thể đề cập đến việc ngư dân Việt Nam xâm phạm vùng biển của các nước khác, vốn là nguyên nhân gây căng thẳng thường xuyên trong khu vực. Indonesia và Việt Nam đã đồng ý công nhận ranh giới vùng đặc quyền kinh tế của nhau ở Biển Đông vào năm 2022, một động thái được coi là thách thức đối với Bắc Kinh, quốc gia tuyên bố chủ quyền. Yua anŭn ih ƀuh laih tơlơi tui hơdip mơnuih ƀôn sang kơnuk kơna Yuan, anai lĕ ñu soh tơlơi phiăn mă kan rơgao kơ vùng guai arăng. Yua anŭn tơlơi guai rơgao kơ guai arăng hiư̆m pă tơdah ñu nao ƀu hmâo thông qua kơ luật biển ôh. Yua anŭn lŏm ta anai lĕ ñu lŏn čar arăng hil nač kơ lŏn čar Việt Nam. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo hiam sa mơta lơ̆k ôh. Dah ñu nao ƀu hmâo pô hlơi ngă kơ ñu ôh, găn kơ ñu ôh. Ñu lĕ anŭn vùng biển, vùng biển ñu. Ƀôdah arăng hmâo mă hiư̆m pă, ñu lĕ ñu soh tơlơi phiăn vùng biển. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă phŭn kha ƀing công chức kơ nhà nước, laih dơ̆ng ƀing đào tạo tơ ñu, laih dơ̆ng ană ƀôn sang kơ ñu pô hăng kơnuk kơna ƀu thâo gui lăng ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang tơ ñu thâo tlĕ dŏp, thâo nao mă kan rơgao kơnăl ia, hmâo arăng pơkă laih. Anŭn dơ̆ ih sem lăng kơ mơi mơdah tơlơi video Việt Nam. Gần như toàn bộ tuyến đường hàng hải thương mại chiến lược. Chuyến thăm Hà Nội của Tổng thống Indonesia, còn được gọi là Jokowi, là một phần trong chuyến công du châu Á của ông, bao gồm điểm dừng chân trước đó ở Philippines và chuyến thăm dự kiến tới Brunei vào cuối tuần này, trước cuộc bầu cử ở Indonesia vào tháng tới. Tổng giám đốc Việt Á bị tuyên mức án gần kịch khung. Yua anŭn tơlơi mơdah ră ruai kơ abih bang tơ ñu hrơi anai lĕ jing arăng tổng giám đốc arăng tuyên án vượt khung 29 năm. Laih dơ̆ng đa dơ̆ng 18 năm, 17 năm. Dŭm công ty Việt Á, Việt Á anai hiư̆m pă ƀing kơpul ƀơ̆ng sun ngăn kơnơ̆ng ƀing công chức nhà nước ñu thâo sun ngăn, mơnuih ƀôn sang thâo sun ngăn mĭt wa. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan anai hiư̆m pă ñu ngă. Hlơi hmâo công chức có quyền kah ñu dưi tham nhũng tham ô. Tơdah người dân thường ƀu dưi tham nhũng tham ô yua hơget, ƀu hmâo prăk, laih ƀu thâo ôh ngă anai dih. Kơnơ̆ng trong nội bộ đảng ñu yơh tham nhũng lu biă mă sun ngăn kơ ană ƀôn sang wơ̆t dăng tơ ñu pô kơ kai mơ̆n. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĭt wa, ƀôn sang khăp ƀing ih sem lăng, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ră glê. Jrai New Free krăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang sem lăng. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi.